Azul, azul, rrbeḥ yakk fell-awen. Ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir i tettilim. Amek i tettilim ay imsefliden-iw? Yeɛni tettwalim d akken iwata lḥal. D ayen igerrzen aṭas, aṭas. Ṣaḥit a Ninina, Ninina Saɛid, azul akk, azul akk d rrbeḥ yakk fell-awen. Mustafa Meqqran, azul. Sufyan, azul yakk fell-awen, taṣebḥit d rrbeḥ fell-awen, ay imsefliden-iw iḥemmlen, wigad i ḥemmleɣ daɣen. Ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir i tettilim. Lehna, lehna, azul, azul. Game over, azul. Amina Minica, azul, azul, azul d rrbeḥ fell-am a taɛzizt. Ḥakim, azul d rrbeḥ. Bonjour madame. Azul d rrbeḥ. Kimuki. S tamarit qqareɣ, meɛna les commentaires-nwen ila yiṭij, sulfut-iyi kan. Karim, azul d rrbeḥ, ṣaḥit, tanemmirt tameqqrant. Ad xedmeɣ, étoile filante, azul, ad xedmeɣ aɣrum aquran n ttmer. Nekkini selleɣ-iyi s lebraǧ-agi mi d après. Zik nekkni neqqar-as aɣrum s ttmer. Ṣafi, lebraǧ neɣ isem-is akken waqila akka iga s taɛrabt. Mili Nehnu, azul, xedmeɣ-t-id yagi, yeɛni di srid daɣen. D acu ur t-id-xdimeɣ ara, xedmeɣ-t-id d la vidéo. Akka, xedmeɣ-t-id d la vidéo. Ass-agi ad t-id-xedmeɣ d srid, akken teẓram irkelli, les vidéos ur leḥḥunt ara nekkini. S anwa i isersen akka fell-as afus-is, yenna-yas les vidéos n Kahina ur leḥḥunt ara. Ṣafi, d srid, d srid, d waṭas i yettɛewwiqen, ẓriɣ belli tbeqqum les vidéos, mi drus yid-wen. Yufan Rebbi, yernu ttuɣ ilaq-iyi ad partagiɣ le lien-inu n YouTube. A wigad ara yebɣun ad xedmeɣ tidwilin i tettwalim xedmeɣ-tent-id. A wigad ara yebɣun ad kemmleɣ tidwilin-iw, ilaq ad tabunim ar la chaîne-inu n YouTube. I bɣiɣ ad xedmeɣ di YouTube axir, ad xedmeɣ, ma xedmeɣ-d snat n tedwilin yelhan, icebḥen, ad s-d-fkeɣ ṛṛuḥ, ad s-d-fkeɣ ameslay yelhan, ad s-d-fkeɣ axeddim yelhan, ilaq, ilaq, ilaq i yi-d-tḍefrem di YouTube. Qqaren-ak ciṭuḥ i yelhan wala aṭas. Akka, xaṭer sridat-agi, tikwal yettawi-d akkagi lmaḍerra, tikwal ad d-yini yiwen awal s nniya-s ahat, ad t-id-ɣreɣ, ur ilaq ara. Ur bɣiɣ ara irkelli les problèmes akk ad ilin, uguren akk ad ilin. Ay ufan Rebbi, d tidwilin axir, ad yili umsefhem, ad yili wawal, ladɣa imi s teqbaylit i nettmeslay, ayɣer xaṭi? Azul. Ha-t-a xedmeɣ-tt-id, attan di YouTube ad ken-yehdu Rebbi. Attan di YouTube xedmeɣ-d la vidéo, sekneɣ-tt-id, ceɛleɣ-d times. Mazal la cheminée, xaṭer aql-i taxxamt-agi tedyaq, ur tedyaq ara mliḥ yeɛni. Mais ad rnuɣ la cheminée lǧiha-yin akkinna. Aql-i xaṭer yella ṭṭaq-agi n ddjaj. Mbeɛd aql-i ttxemmimeɣ amek ara xedmeɣ. Walaɣ à peu près amek ara bnuɣ la cheminée, d nekk ara tt-yebnun. Yella l'abat-jour-ines dagi n tmerɣiwt. Aql-i ttxemmimeɣ amek, ẓriɣ ṭul n yiḍ, yeɛni ssexdameɣ akk deg uqerruy-iw amek ara xedmeɣ. Umbeɛd ma xedmeɣ annect-agi, ilaq ad xedmeɣ tidwilin, mačči ad xedmeɣ kan akkagi lkanun, kan akka. Akka, axaṭer di srid ur zmireɣ ara ad xedmeɣ lkanun. Ad ceɛleɣ times, ddexxan, imeṭṭawen, ad tettaḍsam fell-i. Ṣafi, ma yella akka d tidwilin, yeɛni lkanun-agi xas mačči kan xaṭer imi ad xedmeɣ tidwilin ara bɣuɣ, yeɛni ad xedmeɣ lkanun-agi. Tamezwarut ad xedmeɣ i yiman-iw. U daɣen tis snat, tis tnayen, iwakken ad nessager cwiya n wedrim, axaṭer trisiti dagi akked lgaz ad yali ccher-agi d-iteddun, ad ɣ-d-qqaren ad yali s wacḥal, yeɛni xemsa iberdan amek i ttxelliṣeɣ meqbel. Ṣafi, deg-s ad sfaydiɣ cwiya, ur ẓriɣ akk amek ara xedmeɣ. Almuhim, ad d-afeɣ lḥel amek ara xedmeɣ ayen la cheminée. Atta texxamt amek i tt-xedmeɣ. Akkagi tewseɛ lǧiha-yagi daɣen. Ha-tt-an. Ha-tt-an ssuliɣ yakk tiɛricin-agi, amek i teqqarem kunwi tigad-agi, yernu ǧehdent. ad rreɣ taqedduḥt-agi ar dahi. Ccɣel tefka-yi-d liseɛ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Xas, même si zeɛma xaṭer ur xdimeɣ ara timesmarin, yeɛni, ar tencirin-agi, xaṭer ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ timesmarin, ad d-kkseɣ wagi, ad sefḍeɣ, yeɛni mačči d lḥaǧa iweɛren. D acu ilaq bnadem ad yissin kan amek ara yeflu lḥiḍ-agi, wakken ad yerr tiɛricin-agi, yeɛni ma ulac ad yeɛwej. Bien sûr, laqen-at akk ttawilat, akk daɣen d uselmed. Ad yelmed walbeɛḍ abrid, dɣa dayen. Dɣa dayen ad yeḥfeḍ. Ɣed meɛna tikkelt tamenzut i fliɣ lḥiḍ, xaṭi. Daɣen wigad-nni i d-yennan ilaq lqecc, lxedma weḥd-sen. Dagi ulac lqecc, lxedma. Ur umiseɣ, xedmeɣ la peinture, lqecc s wacu tteffɣeɣ ɣer berra. Ur umiseɣ ara, xaṭer ayɣer, mi ara iwalef walbeɛḍ amek i ixeddem, sneɣleɣ ciṭuḥ akka tineqqiḍin, ha-t-i tineqqiḍin kan i ineɣlen ɣer lqaɛa. U lbaqi, lqecc-iw ur umisen ara. D ṣṣeḥ laqent-iyi nnwaḍer, xaṭer mi ara fluɣ lḥiḍ akkenni, yettili uɣebbar. Mi ɛerqent-iyi nnwaḍer s wacu xeddmeɣ ticemmaɛin irkelli. Mi mačči d ugur, azul nerbeḥ fell-am a Ṭawes. Atan ad d-xedmeɣ aɣrum s wacu ara tesxelḍeḍ taṣebḥit rrijim-inem, imi tetbeɛḍ rrijim-inem. Ad d-xedmeɣ aɣrum s yirden. Aɣrum-agi, lfarina-agi, tettwaxdam kan i uxbiz, tettwaxdam kan i temtunt. Mi nekkini xedmeɣ-tt-id tikkelt i iɛeddan, tewɛer-iyi cwiya wakken ad tt-skunreɣ irkelli. Ilaq ad teɛrek ciṭuḥ, d acu ilaq ad yili deg-s zzit. Yeɛni ma ulac ad teffeɣ d taqurant daɣen. Ilaq ad yili deg-s zzit, ad s-nernu ttmer ar daxel, ccɣel d aɣrum s ttmer, aɣrum n yirden s ttmer, ad ten-tessexleḍ, yelha, xas yiwen ur ixeddem ara rrijim, yelha ad yetbeɛ, ad iqabel ṣṣeḥḥa-ines s uɣrum n yirden. Ulac anwa ur iḥemmlen ara aɣrum n yirden. Aɣrum n yirden, aɣrum n temẓin, yelha aṭas, aṭas, tixrawt akk ismid-agi irkelli, ixebzen-agi irkelli, ur yelha ara. Ɛebdennur Trif, Trif, azul, kayen afud igerrzen. Tanemmirt tameqqrant, ad ɛeddiɣ ad d-bduɣ ihi, axaṭer ad wen-d-iniɣ, tikwal nhedder aṭas, tikwal daɣen qqaren-d ilaq ad d-thedreḍ. Ad d-thedreḍ, mais c'est pour ça lɣaci qqaren-iyi-d d tidwilin axir. Llan kra ur fhimen ara d acu i d tidwilin, d acu i d tesridat. Tesridat, aql-i ttmeslayeɣ-d akkagi, zemreɣ ad ɛerqeɣ, zemreɣ, yezmer mi ara xeddmeɣ akkagi ad teɣli ahat teḥnunt ar lqaɛa ad tt-id-twalim, mais tidwilin anda i nwala ur ilaq ara ad t-id-nseddu ama d ameslay neɣ ama ngezzem-it. Ngezzem-it, nessufuɣ-d tadwilt-nni tecbeḥ, u daɣen ama s lmunṭaj-ines ama s kulci. D acu i wen-d-nniɣ, ma yufan Rebbi nekk bɣiɣ ad kemmleɣ ayen akkagi i xeddmeɣ ɣer zdat, axaṭer ma uɣaleɣ ɣer uxeddim-inu, ḥebseɣ axeddim-inu, xeddmeɣ axeddim deg uxxam tura akkagi. Seg wasmi i helkeɣ, sneqseɣ axeddim. Asmi bdiɣ sridat, lliɣ ur xeddmeɣ ara, xaṭer helkeɣ, ur ken-ɛniɣ. Umbeɛd dikint, ttarraɣ-d axeddim-iw s ciṭ, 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 xeddmeɣ-t deg uxxam. Ṣafi, ma yella ad uɣaleɣ ɣer uxeddim, ad ḥebseɣ ayen akkagi i xeddmeɣ. Xaṭer ma yella xeddmeɣ full time, yeɛni, yakk, toute la journée, ça veut dire ur d-ssufuyeɣ ara ad xedmeɣ ni sridat, ni les vidéos. Mais ma yella ka sfaydiɣ-d deg wayen i xeddmeɣ, ttwaliɣ lɣaci ttwalin-iyi, zemreɣ ad rreɣ cci-agi d axeddim, akka, deg-s ad stenfɛeɣ deg-s, u daɣen deg-s d ayen i ḥemmleɣ i xeddmeɣ, i wakken kan ad aẓent tedwilin-iw ar zdat, ad t-twalin wigad i lǧil ara d-ilalen ar zdat. Akka, yettuɣiḍ akkagi cwiya, yeɛni, nekkni s Leqbayel nxuṣ tamuɣli-agi irkelli, mais aql-aɣ ad nefk cwiya n lweqt. Ad nɛeddi ihi ad nexdem aɣrum-agi, xedmeɣ sin lkilan n wigad-agi. Sin lkilan n wigad-agi. Hata, xedmut lkilan i wen-iɛeǧben. Xaṭer ilaq ad d-fkeɣ lqis i lfarina-agi n yirden. Ok? Ttmer, ttmer s tmaziɣt, ttmer, a taɛzizt. Ur ẓriɣ ara ma yella ka, xaṭer nekkni taqbaylit-agi nhedder akkagi. Mačči d tamaziɣt. Akka, ur nhedder ara nekkni tamaziɣt, nhedder taqbaylit. Aṭas daɣen ad d-yinin d acu d tamaziɣt, d acu xaṭer nniɣ-d awal-agi tikkelt i iɛeddan, teqqarem-d tamaziɣt, taqbaylit, terwiḍ-tt-id irkelli. U d ṣṣeḥ, nekkni ur nettmeslay ara tamaziɣt, nettmeslay taqbaylit. Ataya, ad s-rnuɣ cwiya n lǧelǧlan-agi, atan, seḥnaɣ-t-id. Akka, takemmict, takemmict ayɣer? I wakken kan lfarina-agi ad teṭṭef deg-s. Nezmer ad s-nexdem ciṭuḥ n wewren ma tebɣam, mi nekk ur bɣiɣ ara akk awren-agi. Hatah, i wakken kan xaṭer rqiqet lfarina-agi, ad s-nexdem snat n tkemmicin-agi n ǧelǧlan-agi. Hataya. Umbeɛd dikint, nekkini xedmeɣ-d afenǧal. Ok, ad xedmeɣ afenǧal n zzit. Neɣ zemreɣ ad t-id-xedmeɣ s lkilat-nni s wacu ad teskilem awren-agi, lfarina-agi, ad t-id-xedmeɣ kan ar dagi. Voilà, hataya nnefs. Sin lkilan-agi n lfarina-agi n yirden, nnefs lkila-agi n zzit. Xaṭer xedmeɣ-t-id tikkelt i iɛeddan, yewɛer-iyi cwiya i wakken ad d-yeffeɣ deg-s weɣrum. Ma ulac uɣilif, suzrut srid-agi. Cwiya n lmelḥ. Rjut, waqila nniɣ-awen-d neɣ xaṭi, waqila aṭas n lmelḥ. Rjut nḍeqqer ar dahi, akken ad nesɛu zzher. Xaṭer telli tahina, atan mačči, tesɛa aqemmuc-is meqqer. Hatah. Tettwalim-d ar dagi yella yiṭij, yeɛni isulfem kan. Voilà, ad t-nexdem akk akkagi, atan. I wigi ara ilemden. Lukan ad d-rreɣ les commentaires syagi. Ṣaliḥa, azul d rrbeḥ. Tihaynin. Tihaynin. Tihaynin neɣ tihaynin ki tamaziɣt-agi? Thini, thini. Azul d rrbeḥ fell-ak ay Akli, partager, partager. Alicia, tanemmirt tameqqrant, ṣaḥit. Meɛna ur fhim, akkagi waqila tayni. Atan ihi ur teqqareḍ ttmer s tmaziɣt tayni. Wala ɛyiqal keččmeɣ akk iman-iw irkelli, akken kan bdiɣ tidwilin di YouTube, ttakeɣ-d akkagi tiɣri. Ttakeɣ tiɣri i yimeslayen-nneɣ nekkni, amek i ten-neqqar. Bdiɣ akkenni, umbeɛd dikint fecleɣ. Fecleɣ à cause axaṭer drus, mi ara d-iniɣ awal, bɣiɣ ad t-issineɣ s tmaziɣt. Nekkini umbeɛd ttaṭṭafeɣ lweqt, keččmeɣ akk ar Google, i wakken ad ẓreɣ amek i yettwasenṭaq s tmaziɣt, akken mi ara d-meslayeɣ s tmaziɣt, akken mi ara d-xedmeɣ tadwilt, beqquɣ tadwilt-nni ad tili tekmel, ça veut dire tekmel s teqbaylit kan. Akka. Zzit-agi xedmeɣ, sxelḍeɣ-as zzit-agi n tzemmurt. Acki-t le décor-agi. Tanemmirt tameqqrant, ferḥeɣ aṭas, aṭas, teɛǧeb-iyi mliḥ, même nekkini. Tura akkagi, taxxamt-agi zeddiget, yeqqal meqbel, vraiment, akk leḥwal irkelli di lqaɛa, mbeɛd ma ad xedmeɣ live, ttaǧǧaɣ-ten, wigi ttaǧǧaɣ i tkuzint-in akkin atan iban. Axaṭer sɛiɣ taxxamt nniḍen, meɛna deffir texxamt-agi daɣen. Ha-t-aya, tura, yekcem akk deg-s zzit-nni. Ad xedmeɣ yiwet-agi yid-wen, tayeḍ nniḍen ad tt-xedmeɣ umbeɛd. Voilà, tura ad s-xedmeɣ aman ciṭ ciṭ. Azul d rrbeḥ, Ǧiǧi. Ssuzuret srid-agi ma ulac uɣilif. Awen yaɛer ciṭuḥ weɣrum-agi, c'est pour ça ilaq lemḥadra cwiya. Xaṭer wigi i ixeddmen régime ḥwaǧen ad ččen akka taṣebḥit, ad kksen akk lesfenǧ-nni lkulli, tigaṭutin-nni lkulli. Wa si ɣer dagi daɣen, mačči dɣa akken ad tenɣem dɣa iman-nwen. Si ɣer dagi tzemrem ad d-takrem akka ciṭuḥ. Hataya. Voilà, ad s-nernu cwiya. Iwakken kan ad yekcem deg-s zzit-nni. Voilà. Ad kkseɣ akka cwiya tagi. Yeɛni ulac ama d timẓa ɣef tahin nniḍen. Ssuzuret srid-agi ma ulac uɣilif. Ṣaḥit, meɛna ur leḥḥun ara les commentaires-agi-nwen, tbeddem kan din. Neɣ i ttmuqulem. Tanemmirt tameqqrant a Rosa. Une femme courageuse peut, elle fait beaucoup d'efforts. Ṣaḥit, tanemmirt tameqqrant a Rosa. Xaṭer iwakken ad nkemmel, ilaq wafud. Umbeɛd ma twalim akkagi yeqqur ciṭuḥ, ad s-nernu zzit. Akka. Voilà, ad mesleɣ tagi. Nettahin, ad tɣummeɣ. Acu kan ad ruḥeɣ ad d-awiɣ. Ad serseɣ dagi. Tura, ṣaḥit a Kahina ɣef les étoiles-agi. Kem-yettuɣal d lxir a taɛzizt. Win yebɣan ad d-iseddeq les étoiles, ad t-id s wadday-agi kan. Di lxaṭer-nwen. Atan ihi, ad d-iniɣ xaṭer yiwet, ctwa-s-nni, tenna-d ur ẓriɣ ara acu akka txeddmeḍ, ad tessutureḍ les étoiles. I leɛmer i d-nniɣ sedqewt-d les étoiles, ass-agi ad yili di lxaṭer-im. Tura d acu ad t-id-mesleɣ s uwren. Xaṭer ama ad yenṭeḍ. Nǧu ad kkseɣ lmelḥ-agi. Wa ad kkseɣ daɣen taqedduḥt-agi. Ad tt-kkseɣ kan ar dagi. Nezmer ad nessexdem arulu akken i ɣ-yeɛǧeb. Hataya. Maɛlic ma yefreq-awen akk akkagi, axaṭer yeɛni ad xedmeɣ waḥed snat ar tlata. D acu ad xedmeɣ tagi yid-wen, ad kupiɣ, ad kemmleɣ i wayen nniḍen. Azul d rrbeḥ fell-am a Linda Sellum. Les Sellum-agi n taddart-iw. Nesɛa même nekkni Les Sellum, ma yella kra n taddart-iw a Linda. Azul d rrbeḥ fell-am. C'est très beau ce que tu as réalisé. Ṣaḥḥit a Mimi. Aṭas i d-ickan, yeɛni, des messages ad xedmen ldibaṛa-nsen akkagi i sɛan di berra, ad xedmen akkagi. Obligé ad yefreq, axaṭer mačči d awal. Mi ad t-nseggem akk akkagi, ha. Hataya. Ad txedmem tlata teḥnunin, ad terrem au congélateur i wigad i ixeddmen régime. Tesɛam ahat ad teddmem snat, snat deg-sent. Twalam xedmeɣ-d la vidéo, yeɛni sekneɣ-awen-d amek. Ad teddmem snat, snat. Ad tferqem i kullec acḥal ara tsettem akkagi deg wass ɣef lqahwa. Voilà, mi kfant, ad d-ternum. Yernu ttmer yelha. Ha-t-ah ttmer-nni. Ddmeɣ cwiya n zzit wakka, aha. ara. Acu kan, ad s-rnuɣ cwiya amsari dagi, iwakken kan ad teṣbeḥ swaswa. Xaṭer ur bɣiɣ ara ad d-yeffeɣ irkelli deg leryuf-agi. Nekk d yelli-s n taddart-im. Ferḥeɣ aṭas s wayen i txeddmeḍ, i tqeddceḍ. Ṣaḥḥit a Linda. Kem-iɛuzz Rebbi a taɛzizt, a yelli-s n taddart-iw, ṣaḥḥit. Ssarameɣ aql-ikem bxir wa ɛla xir i tettiliḍ, tawacult-inem. Ma yella kra n Saḥel i tettiliḍ, sslam d ameqqran i at taddart-iw. Siweḍ-asen win d-temmugreḍ, ini-as ad awen-d-tessaweḍ sslam Kahina. Ay aneznaz yekkaten, yufa-yi-d di berra. Ay d lɣez ur gganeɣ. Et voilà, telha kan. Nniɣ-awen ur bɣiɣ ara ad teffeɣ yakk leryuf-agi. Tura ad nexdem tihin nniḍen. Bɣiɣ ad ddmeɣ lluḥ-agi nniḍen. Mais ha-t-aya, sɛiɣ lluḥ nniḍen, mais ad sxedmeɣ kan wagi yeɛni. Tettwalim-d ar dagi. Ah, tettwalim-d. Iya. Twalaḍ, ur muqleɣ ara acḥal yeɛni i tt-id-ḍewwreɣ akk akka, akka. Maɛlic. Tura tagi, leqqaqet imi tt-rriɣ ɣer tsacit-agi n Avon. Zik xeddmeɣ Avon deg uxxam. Anda yella akken yisem-nni? Atan. La compagnie-agi Avon, ma tessnem-tt neɣ xaṭi. Wigad i yellan kan di Langliz. Yeɛni mazal continue, yeɛni yid-sen. I tesnuzuy irkelli lmakyaj, les parfums. Mais aɣrum-agi n yirden n ttmer, a wigad ur t-yessinen ara, aṭas ur t-yessinen ara. Aṭas ur t-id, ulac, bon, werɛad walaɣ ara yella anwi d-ixedmen aɣrum n yirden s lfarina-agi, surtout s lfarina. U daɣen, ula d seksu xedmeɣ-t-id s lfarina-agi. Ma tecfam seksu-nni, wigad ahat ur walan ara, xedmeɣ-d tadwilt amack-itt, xedmeɣ-d taxsayt-agi tazeggaɣt taqurant, seksu n yirden, xetleɣ-t-id s lfarina-agi. D'ailleurs, wigad i irumarkin, wigad i yessnen, yeɛni leftil, nnan-iyi-d mačči s iḍudan. Ok, d ṣṣeḥ, xaṭer seksu, mi ara di tazwara-nni kan ma tefleḍ, tesxedmeḍ akkagi iḍudan-nkent. Imi winna d lfarina n yirden s temɣawlit. Mais xas akken i yeffeɣ-d seksu n yirden, amack-it s lfarina n yirden. Amek ɣur-neɣ neḥmel aɣrum aɛzazegga. Aɣrum n ɛzazegga? Ẓriɣ ara amek i uɣrum n ɛzazegga ihi. Ahat am meqleɛ i txeddmem kunwi aɣrum. Acu kan, am iyi-tenṭeḍ tagi, imma. Axaṭer zzit-nni, atan déjà lluḥ-agi ijbed-d, yeswa-d akk zzit-nni. Ma yella akka tɛeṭṭleḍ-as, ncir, lluḥ ad d-yejbed akk zzit. Nniɣ-awen mačči ma tqeɛɛed. Tagi d lgaṭu-nneɣ. Acu ẓad wala, ad s-rnuɣ cwiya. Mbeɛd ad tt-id-nesseww d taḥnunt. Mačči ur d-ngezzem ara am lebraǧ. Yeɛni ad yemxalaf ɣef lebraǧ-agi teqqarem akka, yiwen d lebraǧ di tedwilt-nni i d-xedmeɣ akken. Ay at Facebook, ruḥut ad tabunim ar la chaîne-inu. Ma ulac uɣilif. Neɣ iɛreq-awen ubrid, ɛni? Je suis en train de faire la même chose. Ah, biha! Ihi, ya, ger-d iman-im, ihi, akka i ɣ-d-tettwaliḍ. Ur ẓriɣ ara ma yella kan d tikkelt tamenzut i t-txedmeḍ. Neɣ txedmeḍ-t déjà. Meɛna s uwren n yirden. Ha-t-aya, i wakken kan ur d-tefraq, axaṭer rqiqet. Ad s-xedmeɣ kan akkagi. Ẓram, wagi am acekki-t. Yettqeɛɛid mliḥ, mliḥ, mliḥ. Anda awal-iɣ yeffeɣ-d. Voilà. Ruḥ tura, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef uxeddim i txedmeḍ. Ad s-nernu amsal. Cukan, xaṭer ammas-iw yekkes. Mazal abeḥri deg-i. Walaɣ yemma Ɛzuzu texdem tagdast, tagercalt, wa yeqqar tagercalt, wa yeqqar tagdast. Dɣa s tura, s yicem-nni n yirden akked temẓin i d-xeddmen. Nekk ur tt-ḥmileɣ ara ad tt-ččeɣ, mi timɣarin ḥemmlent-tt. Ad s-teččeḍ kan ad ntu dagi. Teffeɣ tḥanut-agi annect-ilat ihi. Ssarameɣ kan ad d-tezg. Ad d-tezg uḍad bnina. Meqqret. Xaṭer bɣiɣ ad tt-id-xedmeɣ d taḥnunt, ad teww ɣef tikkelt. Voilà, yezmer lḥal ad tt-id-xedmeɣ d tazurant. Akkagi win yeččan yiwet ad yerwu. Voilà, aɣrum n yirden s ttmer. Am akka wen-d-nniɣ, mačči ay ma tqeɛɛed-awen akk yiran-agi, ma tesɛa tifexsa-agi. Acu daɣen walaɣ aḍajin-agi-inu. Ctilat. Maɛlic, ad tt-id-ssewweɣ d tirbaɛtin ihi. Yernu waqila am akken sɛiɣ aḍajin ameqqran. Juste xedmeɣ cwiya n wewren ama tenṭeḍ. Xaṭer nniɣ-awen awren-agi n yirden yewɛer ciṭuḥ. Une vraie professionnelle. Nwalef aɣrum-agi, acḥal ayagi fell-as? Acḥal ayagi seg wasmi meẓẓiyeɣ, asmi sɛiɣ acḥal di leɛmer-iw, i nḥeffeḍ akk iɣermen-agi. Imi ad tt-gezmeɣ d tirbaɛtin, tuzur akka dɣa. Mi yelli-nni tameqqrant tettaḍsa, tettaḍsa ma tɛerḍ, axaṭer tḥeffeḍ ad texdem aɣrum. Ttakeɣ-as akkagi tikwal. Mi yi-tesserfa neɣ ad texdem aɣrum. Umbeɛd mi ara s-teqleb d tamecṭuḥt, yeɛni taḥnunt tamecṭuḥt, d leɛmer-is ad s-teqleb. Ad s-texdem akkagi, ad s-teqleb, ad s-tettaḍsa. Ma nniɣ-awen, meqqret, meqqret, xedmeɣ leḥsab, nniɣ-as swaswa kan, uḍajin-agi. Voilà, bɣiɣ ara ad tirqiq mliḥ neɣ ad tuzur mliḥ. Amek tebɣam ad tt-qelbeɣ akkagi, ma akka meqqret, ma akka annect-ilat? Akkagi ssewwayen zik at lwacul. At lwacul, lluḥ d ameqqran. Ad xedmen taḥnunt acḥal ccekit, times, tadaynin, tiɣeṭṭan. Mbeɛd lluḥ-nsen annect-ilat. Ad xedmen snat n teḥnunin annect-ilatent. Ruḥeɣ ɣer lǧanaza n temɣart-agi-nneɣ. Elizabeth. Ay, yebɛed. Ɛni kem-id-iṣaḥ ad truḥeḍ, ur tettwaliḍ ara? Ɛjuza, kika. Amek, d acu tennamt ad qelbeɣ? Ur zmireɣ ara, acu kan, xaṭer ulac lisaɛ. Voilà. Dayen ass-a, am wacu tt-id-ɣemsent, ad ceɛleɣ, ttuɣ ur s-rriɣ ara, isem-is tura, asɣar ẓiden-agi. Ttuɣ ur s-rriɣ ara wagi. Dayen, maɛlic, ad d-rnuɣ tagi, tɛumm-iyi a yelli ccher, neɣ acḥal, neɣ cehrayen. Xaṭer ur setteɣ ara aṭas. Ad kkseɣ akk wigad-agi. Yeɛni ticki i d-rreɣ akk ar da. Ad d-tqeɛɛed, anta s tidemt-nni n zzit-agi. Ad kkseɣ wigi. Après ad ruḥeɣ ad d-awiɣ acifun s wacu ara ṭṭfeɣ ṭṭabla. Iwakken kan ad tt-ẓẓiẓeɣ. Ad xedmeɣ kan awren-agi dagi ama i wedfel. Ur yetteffeɣ ara leɛqel, xaṭer tikwal yetteffeɣ leɛqel, ckiki-agi srid. Voilà. Ad xedmeɣ abuqal-agi n waman ɣer lǧiha-agi. Wa ad xedmeɣ akkagi. Ṭṭabla-agi tlaq-iyi mecṭuḥt. Yeɛni telha akkagi, ur wen-d-iniɣ ayɣer. Ccɣel ad tqedceḍ akken i wen-yeɛǧeb. Voilà. Tura ad ceɛleɣ taqerɛet-agi. Zakiya, ttṛaǧuɣ tiɣrifin. Aha kan, tiɣrifin bɣiɣ ad t-id-xedmeɣ s uḍajin-nni n tmurt, amek i walfeɣ nekkini xeddmeɣ tiɣrifin. Daɣen s uneɛruk. La dommage, tili d taḥnint axir. Ad wen-d-iniɣ ayɣer d taḥnint axir. Xaṭer mi ara tgezmeḍ akken tecki wa, ama tecki mliḥ mliḥ. Ǧu tekkseɣ abuqal-agi. Surfut-iyi kan, xaṭer aql-i ad ɛeddiɣ ad tt-id-gezmeɣ. Ṣaḥḥit, tanemmirt tameqqrant a Mima. Tura ad waliɣ ɣer dagi, ma yella kra tettwalim-d akken ilaq akkagi. Voilà. Tura ad tt-gezmeɣ amek i ngezzem nekkni aɣrum, mačči d lebraǧ-nni akk akkagi, tqeɛdeɣ akk akka. Xaṭer umbeɛd ma bɣiɣ ad s-ɛiwdeɣ, ad s-ɛiwdeɣ. Xaṭer nekkini ad t-ferqeɣ irkelli akkagi, timerṣunin timecṭaḥ. Mi tura bɣiɣ ad t-id-ssewweɣ akkagi. Hata. Twalamt yeɛdel akk. Ilaq mi ara tmeslem. D acu ad sneqseɣ i lgaz i wakken ad yeww s leɛqel. Ok. Hataya amek ara nesseww. Zik nessewway akkagi ma yella kra neɣleḍ di teḥnunt, mačči d taḥnunt akkenni zeɛma. D acu kan? Ad ruḥeɣ ad d-awiɣ, yeɛni zik amek i nxeddem zik nekkni, s ufus i nettqlab. Ad d-awiɣ s wacu ara ttqlabeɣ. Hataya. Yeɛni cekti wagi zur. Ha, tufi-d aɣrum-nni. Ur d-icaḍ ara aṭas, mi d aɣrum-agi, surfut-iyi. Tecba-d ɣef wagi zur, sɛiɣ tareqqaqt, mi, Suref-iyi. Biha. Ih, wellah, nwalef akkagi, yeɛni, hat, ad txedmeḍ akka. Ɛadi, nekkni iḍujan-nni n wakal, ur sɛan ara akkagi, wigi d imeqqranen akkagi, aha. Neɣ ad nexdem akkagi, hat. Xaṭer zur. C'est possible. Yella ttawil, ur taɣef. Ur d-reqqeq ara. Iwa, akkagi i gezzmen zik aɣrum, at lwacul, ma yella kra taḥnunt meqqret mliḥ, mliḥ. Gezzmen-tt. Xaṭer meqqret teḥnunt-agi. Mi nekki ḥemmleɣ ad xedmeɣ aɣrum d taḥnunt, ad tt-id-ssewweɣ d taḥnunt akken ad negzum, umbeɛd ad tt-gezmeɣ. Ur ẓriɣ ara ayɣer. Ttafeɣ iman-iw ma ad tt-id-ssewweɣ d taḥnunt, ad tt-qelbeɣ, ad d-tewwa ɣef yidis-nni nniḍen, umbeɛd dikent ad s-tgezmeḍ ticki tewwa. Ṣafiya Kabil, azul d rrbeḥ fell-am a taɛzizt, si Marikan, azul sigi dɣa si Langliz. Allah ibarek, tanemmirt tameqqrant a Mima. Alicia Li, ḥuddu ḥunnu fell-am a taɛzizt. Alicia, Asmi tura, ur ẓriɣ ara ma d kemmini neɣ xaṭi i d-yernan ar lgrup-agi n régime. Voilà, ma tebɣiḍ lqahwa-inem ṣṣbeḥ, tebɣiḍ ad tbeddeḍ i régime-inem akken ilaq, xdem-d aɣrum-agi n ttmer s yirden, s lfarina n yirden, nekk i t-id-xedmeɣ. Ma tesɛiḍ awren n yirden, yelha. Nekkni dagi ur nesɛi ara awren n yirden. Ufiɣ-t ar Imeṛṛukiyen, mi ugadeɣ xaṭer wwiɣ-d yiwen déjà, mačči akken. Iɛum deg-s ssmid. Sxelḍen-as ssmid akked ssmid-agi akked lfarina-agi ccektiw i xedmen. Xaṭer bɣiɣ ad d-yekk daxel, ur bɣiɣ ara ad s-snerniɣ. Ṣaḥḥit ay Arezqi. Xmus fell-am, tanemmirt tameqqrant a taɛzizt. Faḍma, azul d rrbeḥ fell-am. Azul d rrbeḥ fell-am, Micli Taqa, At Yeḥya. A wen-d-iniɣ, acu ad kem-id-ipingliɣ a taɛzizt. Weltma-tneɣ Feṭṭa, teḥwaǧ-iken ad tabunim ar ɣur-s. Anda telliḍ akken a Feṭṭa? Amek akken ad kem-id-ipingliɣ? Ha-t-aya, weltma-tneɣ Feṭṭa txeddem tidwilin amack-itent, ad texdem akked yelli-s, yeɛni tettawi-d les sujets ɣef imeɛḍar, wigad i ixuṣṣen, d waṭas, nekkni s teqbaylit, xuṣṣen irkelli d waṭas les sujets, d waṭas n tedwilin akkagi, dɣa ladɣa ama di Facebook ama. Xaṭer tura yewɛer lḥal wakken ad iwali bnadem la télévision, mačči am zik. Akka. Ṣafi, weltma-tneɣ Feṭṭa, Allah ibarek fell-as, yeɛni tameṭṭut d wawal, tesker-d arraw-is weḥd-s, texdem irkelli lmeǧhud-is ɣef arraw-is, texdem yakk lmeǧhud-is ɣef arraw-is, wakken ad tekcem tamurt n Fransa weḥd-s, tesɛa, tewwi tlata imeɛḍar ɣer Fransa, tbedd fell-asen, teqdec fell-asen, a wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, d tameṭṭut d wawal. Tameṭṭut d wawal. Ssarameɣ-am afud igerrzen a weltma Feṭṭa, xaṭer yewɛer di ddunit-agi d ṣṣeḥ. Mi ara nettmuqul akkagi, nebɣu ad nexdem ayt leḥwayeǧ, umbeɛd ulac aṭas n wafud. Akka, ulac aṭas n wafud. Nettanni nbeqqu ad nexdem, u daɣen nbeqqu ad nesbin belli yella umeslay s teqbaylit, xaṭer mačči d aweɛɛar i iweɛɛar ad nruḥ ad nemmeslay s teglizit, imeɛna, neɣ s trumit. Feṭṭa tessen yernu taṛumit. Tesseḍs-iyi-d yiwen ubrid nhedder akkagi di tilifun. Nekk ad s-heddreɣ imeslayen i ssneɣ, ssneɣ-ten s teglizit, ur zmireɣ ara ad ten-id-iniɣ nekk s trumit. Teẓriḍ, mmuteɣ si teḍsa di tmeṭṭut-nni, yiwet n tmeṭṭut deg-s, mi taḍsa, ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, vraiment ack-ikem a Feṭṭa. Ack-ikem. Ad kem-iḥrez Rebbi i warraw-im, ad kem-yesdem Rebbi i warraw-im. Teqbel yakk ayen i yellan, teqbel yakk. Ẓriɣ terra-yi-d yiwen n wafud. Mi ara nettwali Feṭṭa amek i tettɛici, amek i d-trebba arraw-is, amek i tekkateḥ ɣef ddunit-is. Akka, ṣafi, nekkni neqqar kan nekkni, nekkni, nekkni. Vraiment, ḥemmleɣ ad waliɣ, surtout tadwilt i d-txedmeḍ akked yelli-m, a Feṭṭa, amack-itt. Yernu yelli-s thedder taqbaylit. Amack-it uɣrum-agi, ha? Yelha mliḥ, mliḥ. Ad d-rnuɣ taygi attan. Muqlet kan ay aɣrum, acḥal yeɛdel umsal-ines. Voilà, ticki ara ma yella kra tmeqqret teḥnunt, obligé akka ara s-txedmem. Moi, je prépare presque, iruḥ umessage-inem chaque jour, aɣrum n yirden i Amarezgi. Awa, tura ad uɣaleɣ akka, ur nesɛi ara aɣrum, awren n yirden, mi ha-t-ah, mi d-twalam, mi ifuk. Tura ad waliɣ xaṭer ad d-rnuɣ snat nniḍen. Akka d acu abrid-agi, ur tt-id-xeddmeɣ ara akkagi d tirbaɛtin, axaṭer yettaṭṭaf lweqt. Ahat ad d-yettbini ɣer-wen ur yewwi ara, netta yewwa, ha? Xaṭer aɣrum n yirden mačči d ssmid i wakken ad d-tbin tiwwi-ines. Ah, tagi xaṭi, mačči d tagi. Ad d-rnuɣ ciṭuḥ akka yer yuf-agi. Voilà, d acu les photos-wat? Mi ara d-xedmeɣ les photos, ad tt-xedmeɣ akkagi, d tirbaɛtin. Feṭṭa d tameṭṭut d wawal. Ah, Feṭṭa. Feṭṭa, Feṭṭa, Feṭṭa. Kul twalaḍ ameslay yid-s ur trebbuḍ ara yakk. Ṣṣeḥ kan. Ma yi-d-tsiwel, ad d-tini, wellah ma bɣiɣ ad kem-ddiranjiɣ. Ih, teddiranjiḍ ara a Feṭṭa, ad kem-yehder point. Ulac-itt. Ata, ad wen-t-id-sneɛteɣ akkagi. Ad twalim aɣrum-agi. Muqlet-t-id kan. Yernu sɛiɣ ṭṭbuqan, mačči yiwen neɣ sin i sɛiɣ, ah. A Feṭṭa, ma txuṣṣeḍ di ṭṭbuqa, ad m-fkeɣ. Ata yiwen. Mačči yiwen, sin, tlata. Wigad-agi ḥemmleɣ-ten, mkul ṭṭbaq, yeɛni, xeddmeɣ-d deg-sen, ama d axbiz neɣ ṣafi tteḥwiǧiɣ-ten, yeɛni. Ad d-ɛerqeḍ a Feṭṭa, i tqedfeḍ directement, i d-tiniḍ, ih. Efk-iyi yiwen. Ẓer ma wen-d-iniɣ, kra tettwalim akk lqecc-agi akk n dagi. Kra tettwalim akk akkagi dagi. Ala wigad-agi i d-wwiɣ i tmurt. Kra tettwalim akk dagi, dagi i ten-id-uɣeɣ. Waqila lǧiha-agi i yeḥman ɣef lǧiha-agi. Wigad-nni i d-yennan ay tesɛiḍ ufexxar tfukeḍ tamurt. Wellah ma i tmurt i d-wwiɣ. Kra tettwalim akk dagi yakk. Ula d tagi, tagi, ɛawdeɣ-as rrqem-agi. Yeqqa ttmesxireɣ kan yis, mbeɛd teɛǧeb-iyi, yeɛni. Wwiɣ-d la peinture, ɛawdeɣ-as. Wellah, di txedmeḍ. Wellah, après, ay i txedmeḍ, ad i txedmeɣ, ad t-id-xedmeɣ. Xdem-it-id a taɛzizt Ṣafiya, ma ckit, ma ckit. Dɣa surtout ma d awren-agi n yirden neɣ d wagi n temẓin. Aḥlili. Nekkini ad wen-d-iniɣ, lukan ur t-id-jribeɣ ara, ahat yezmer lḥal ahat ad s-iniɣ ahat ur yelha ara. D ṣṣeḥ, yesɛa ciṭuḥ n weɛrak. Voilà, iɛumm-as i wagi. I tura ad d-gezmeɣ tigad-agi. Lukan ad tt-gezmeɣ akkagi tlemmast. Hataya. Voilà. Ad neddem wagi, mbeɛd ad t-nejreḍ. Xaṭer tagi attan tekwa. Ad d-rnuɣ tagi, acḥal ssaɛa? Ṣafi akka sɛiɣ akka axeddim a yemma. Ma ulac uɣilif, umbeɛd seg wass-a d asawen, Ad d-ssursuyeɣ le lien-inu n YouTube. Wigad ara yi-d-iḍefren di YouTube, ad xedmeɣ tidwilin amack-itent. Azul d rrbeḥ fell-am a Nna Lǧida. Ssarameɣ aql-ikem bxir ɛla xir, tettired. Hattah, la recette n régime. Iɛumm-as i tagi. Tahi finalement d lmus-agi i ssexdameɣ, twalam? Ataya, a Nna Lǧida, aql-i ad xedmeɣ taḥnunt n weɣrum n yirden tameqqrant, tinna n lwacu, ahat kemmini tɛeddaḍ akk deg-sen. Meɛna ttmeslayeɣ i Yemma Ɛzuzu, le délice de Yemma Ɛzizu. Attan tekcem-d, tt-iḥrez Rebbi, d tameṭṭut lɛali. Twalamt neɣ xaṭi? Acḥal, Allah ibarek, tekkat iɣermen, tekkat. Awah, ilaq ad nexdem. Ha-t-a, kan d lebɣi ad tt-id-xedmeɣ taḥnunt, imi meqqret, gezmeɣ-tt-id irkelli. Ṣaḥḥit a taɛzizt Miranda, s kra n wigad i yettpartajiyen, s kra n wigad i yessuzuren les lives-inu neɣ tidwilin-iw, a wen-yettuɣal deg lxir. Xaṭer ayɣer? Xas ur k-teɛǧib ara, ahat mačči, llan les lives anda wen-teɛǧeb, llan les lives xaṭi. Mais ma tpartajim, wigad-nni yellan di lkunt-nwen neɣ di lgrup-nwen anda tettilim, ahat ad s-ɛeǧbeɣ. D acu tagi, ilaq lpartaj ay Imaziɣen, a Leqbayel. Ilaq ad necbu wiyaḍ nniḍen. Xaṭer nxuṣ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Meɛna ha tettwalim dagi, nekk ay ttwaliɣ ur yewwi ara mliḥ, mi yewwa. Ha-t-a, ha wen-d-sekneɣ tagi. Hata ad yeṭṭef lweqt, axaṭer ayɣer? Imi d tirebɛatin, yettaṭṭaf lweqt. Acu ad tẓiẓeɣ tagi akka, leɛmer ulac ad ɛeṭṭleɣ, ad yi-d-taf dagi 4 n tmeddit. Voilà. Ata mmektaɣ-d tamurt directement, akka i ssewwayen at tmurt. At tmurt wigad yesɛan lwacu aṭas. Voilà, deg-s ad yeww daxel, ama d ttmer-nni, ama. Ẓer, ad fakeɣ kan yid-wen srid. Ad xedmeɣ latay. Nekkini dayen walfeɣ latay-agi n dagi, Langliz. Ad txemmem latay, ad s-ternum ayefki ar daxel. Elle est magnifique, ṣaḥḥit, tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥḥit a Feṭṭa, kem-iɛuzz Rebbi, a taɛzizt, d tameṭṭut d lɛali telliḍ, d tameṭṭut d wawal. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit. Ad iḥrez Rebbi arraw-im ula d kemmini. Ad ten-yesdum Rebbi. Ṭṭef kan deg Sidi Rebbi ameɛzuz, am d-yernu lkuraj aṭas, aṭas, aṭas. D waṭas i yellan akka am kemmini. Llan, tenna-d awal yelli-m, am acki-t. Twalam, vraiment, tenna-d ilaq nekkni, ilaq ad nḥemmed Sidi Rebbi ameɛzuz ɣef wayen nesɛa. Ur ilaq ara bnadem ad s-iqqar, xuṣṣeɣ deg waya, xuṣṣeɣ deg waya, xaṭer ayɣer? Mi ara nettmuqul wiyaḍ nniḍen xuṣṣen kter-nneɣ, ṣafi nekkni aql-aɣ ulac d acu i ɣ-ixuṣṣen ma nwali kra kter-nneɣ. Akka, d annect-agi i ɣ-d-yettarran afud aṭas, aṭas. Zunzeɣ ad kkseɣ asemsed-agi. Ddeb n yiran-agi. Tagi ɛumma-s ahat mazal. Azul Louise, azul. Très difficile de découper des enfants, ayen. Eh, bien sûr, yewɛer. Déjà, atni ṣeḥḥan. Atni d ad nettwali ṣeḥḥan s kulci-nsen, yewɛer. Ad d-ikan ccan, ad wen-d-iniɣ nekkini, ttɣiḍin-iyi mliḥ, mliḥ, mliḥ. Vraiment, laqen-asen les moyens, laqen-asen d waṭas, tameṭṭut weḥd-s ad terfed acḥal imuḍan. Ad wen-d-iniɣ nekkini, ẓriɣ yeqqal, tinna tfeṭṭa thedder, d nekkini ara ttruɣ. Ad wen-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Nxuṣ, nxuṣ d waṭas ɛad-ik. Bon, atan di Fransa i tella, yeɛni, xas akkenni yettili ccɣel toujours. Akka, llan kra msakit, ma twalaɣ kerheɣ ad kecmeɣ ɣer Facebook, mi ara d-sskanayen, sɛiɣ kan la page-inu keččmeɣ, xaṭer ttenṭerrayeɣ mliḥ mliḥ, lḥeqq, lḥeqq kan. Ẓriɣ, qqareɣ-as, lukan ad ṭṭfeɣ tamurt-nneɣ n Lezzayer, ad s-xedmeɣ aya, ad s-ǧeɛleɣ aya, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara amek, ad xedmen les moyens i wigad ixuṣṣen, i wigad ihelken, mačči d yiwen n lɛebd ara iqablen ayen imuḍan. D lekdeb. Yiwen n lɛebd ad iqabel imuḍan yewɛer. Yewɛer. Ccɣel qqareɣ-as lukan deg ufus-iw i yella wannect-agi, ur ẓriɣ ara amek. Surtout, surtout igerdan, ḥemmleɣ igerdan imecṭaḥ. Igerdan, ur bɣiɣ ara ad ttwaḥeqqaren. Ad ilin ttwaḥeqqaren ama ɣer imawlan, ama di lakul, ama, ur ḥmileɣ ara. Ɛad-ik ay imuḍan msakit ur heddren, ay rnu tella tfeṭṭa tefreq akk d mmi-s atan di Lezzayer. Yewɛer. Yewɛer, yewɛer, yewɛer lḥal. Ṭebɛen bnadem mi ara yebɣu ad yexdem, ad yexdem, axaṭer sujet-agi ixuṣ mliḥ, mliḥ di nekkenti i ixeddmen irkelli di live. Aql-aɣ ad nessewway irkelli. Feṭṭa sujet-agi d-tawi ɣef warraw-is, amek d almi i d-truḥ ar dagi, amek d almi tqubel taswiɛt, yelha irkelli wakken kan ad d-ternu afud i wigad i yesɛan imeɛḍar akka am nettat. Akka, daɣen ilaq nekkni daɣen si leǧwahi-nneɣ, xaṭer mačči zeɛma ur nezmir ara, xaṭer toujours ma ad d-hedreɣ ahat ɣef wawal-agi, d waṭas ur ibeqqun ara. Ulac ɣer-s yiwen ma iseddeq acu, ma iseddeq 1 euro neɣ 2 euros neɣ fehmi, ccɣel d aḥami ara iḥami bnadem-nni, ad yaf iman-is, ad as-yettummel i ddunit. Mačči d leɛtab ur yettɛetab ara, ad yeɛteb, maɛlic, mi ilaq ad s-yettummel cwiya. D acu kan, ilaq ad tissinem uwren-agi, yezmer lḥal ma t-id-txedmem s lfarina, yezmer lḥal ad wen-d-icuf ciṭuḥ. Nekk atan ur d-icuf ara, xaṭer ḥawleɣ-as zzit, u daɣen ɛerkeɣ-t, mi lukan ur s-nettḥawal ara zzit ad d-icuf. Ha-t-an weɣrum-iw yewwa-d. Rǧu ad t-id-jerrdeɣ akk akka cwiya. Yeɛni ur yeḥwaǧ ara, imi kan ad s-kkseɣ awren-nni i xedmeɣ akken sufella. Cuf kan mi yi-d ciṭ-agi. Tga dagi tura i t-rriɣ yeɛni. C'est la première fois, salut Kahina, c'est la première fois نشوف اللايف نتاعك. Ma yella ulac uɣilif, ɛerfi-neɣ bṛuḥek. Azul d rrbeḥ fell-am, a Bina Bina. Tikkelt tamenzut ay twalaḍ? Aw! Acḥal ayagi twalaḍ, aṭas ur yessinen ara. Amek d almi akka ur yessinen ara? Ma ulac uɣilif, ad kem-id-steqsiɣ, nekkini d Kahina, di lɣerba i ttiliɣ. Acḥal ayagi xedmeɣ en 2015 di YouTube. Xeddmeɣ-d les lives, s tura. Lliɣ di Facebook daɣen, acḥal ayagi, d acu di la page-agi, melmi kan i lliɣ di la page-agi, tura yewweḍ useggas, ar ccher-agi ad yaweḍ useggas. Accher-agi, septembre, i bdiɣ les lives. Aseggas i iɛeddan i bdiɣ les lives, septembre. Akka. Ṣafi aseggas dagi ur tessinen ara, twalaḍ. Xaṭer ayɣer ulac le partage? Yeɛni llan wigad i yettpartajin, mi drus. Ha-t-aya. Llan wigad ur yessinen ara, wallah twehhimeɣ ma yettṭagiyen akken lɣaci di les pages n wiyaḍ nniḍen, beɛd qqaren-iyi-d anta Kahina-agi. Acu ad lliɣ ṭṭaqa-agi? Anta Kahina-agi? Ccɣel ur yessinen ara, ur ttwassneɣ ara, yernu aṭas n les recettes i d-xedmeɣ. A taɛzizt, anta takkenni? Bima neɣ asem-is akkenni, tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer les photos, xaṭer les lives ur tezmireḍ ara ad tṣubbeḍ, ad ternuḍ. Ruḥ ɣer les photos ad twaliḍ d acu xedmeɣ seg wasmi bdiɣ. Acu les recettes i d-xedmeɣ. Yernu xeddmeɣ des photos amack-itent, ad fakeɣ akkagi. Ttaṭṭafeɣ lweqt, ma nniɣ-awen ttaṭṭafeɣ lweqt di lecɣal i xeddmeɣ. Ama d tidwilin-iw, ama ad xeddmeɣ ccɣel, ttakeɣ-as azal, axaṭer d lḥaǧa ḥemmleɣ, d lḥaǧa i yi-tteɛǧaben. I zeɛma ttaṭṭafeɣ ayen les photos, ahat akkagi 15 n dqayeq-agi les photos. Ccɣel xeddmeɣ, bɣiɣ ad xedmeɣ lḥaǧa yelhan, ad tt-id-serseɣ ɣer la page. Isem-is akka wagi d-ssewwayeɣ, Anita, d aɣrum n yirden akked, yeɛni qqaren-as s taɛrabt lbraǧ. Nekkini mačči d winna i d-xeddmeɣ. D aɣrum n yirden s ttmer. S ttmer, yelha ma yella ka txeddmeḍ régime, yelha-yam. Ma yella ka daɣen ur txeddmeḍ ara régime, daɣen yelha-yam i ṣṣeḥḥa-inem. Zik nekkni ntett aɣrum s tmeẓẓin akked yirden. I acḥal d aẓidan. Ha-t-aya, spot taḥnunt tameqqrant. Bravo pour cette cabane. C'est magnifique. Tanemmirt tameqqrant a Dida. Ttɛeṭṭileɣ ara ken-ǧǧeɣ ad xedmeɣ les photos. Ad ken-ǧǧeɣ. Iɛumm-as i wagi. Sɛiɣ ttmer wayeḍ nniḍen, ad d-rnuɣ tayeḍ nniḍen ad tsel. Xas ur tpartajim ara tura, tzemrem ad tpartajim ticki, ha? Ma ulac uɣilif. Yeɛni seg wass-a d asawen ad srusuyeɣ YouTube-inu dagi. Ma walaɣ tettwalim tidwilin-iw tessawaḍemt-t 10 000 par jour di YouTube. Dinna ad bduɣ ad xeddmeɣ d les vidéos. Ma walaɣ ala di 500, di 600, ad qqimeɣ di tedwilt waḥed 4 ayyam n wussan kan xeddmeɣ deg-s. Tarwa. Acu meqqar ad profitiɣ akk ad xedmeɣ irkelli les recettes-agi di srid, xaṭer ma uɣaleɣ ɣer uxeddim dayen. Ma uɣaleɣ ɣer uxeddim, ahat akka yiwet n tedwilt i wacḥal. Tura ad nessizdeg akk akkagi. Ata, ffɣen-d ur ten-sxedmeɣ ara. Voilà. Atan ceɛleɣ-awen tacemmuɛt. Mazal ur fukent ara tcemmaɛin-nni i wen-d-nniɣ akken i daɣen ad wen-tent-id-xedmeɣ. Ilaq ad fakkent wayen akka i sɛiɣ. Xaṭer xedmeɣ-tt-id aseggas i iɛeddan. Ahat wigad ur yeẓran ara, xedmeɣ ticemmaɛin am ack-itent aseggas i iɛeddan. I wigad ara yessagren, yeɛni ad rin ad yexdem ticemmaɛin deg uxxam. Yerna ad ttraḥent am ack-itent. Ad tecɛel mliḥ. Ad xedmeɣ akka les photos, mbeɛd ad tent-gezmeɣ irkelli d timerṣunin d timecṭaḥ, ad tent-rreɣ ɣer ukunjilatur. D acu ay ma kemmleɣ-d tayeḍ nniḍen. Yeɛni iban daɣen ad d-rnuɣ yiwet annect n tagi. Yeɛni iɛumm-iyi. Ala nekk ara yeččen. Awa, d aẓidan a Wiza. Tacelḥit du Maroc. Ok, a Wiza, d tacelḥit. Awren n yirden, awren n temẓin du Maroc. Ikum. Yelha, nniɣ-am ufiɣ-t anda nniḍen, wwiɣ-t-id, am d-iniɣ ferḥeɣ mi t-id-wwiɣ akkenni, mi ufiɣ deg-s, iɛumm deg-s awren-agi normal, ccekti-w sxelḍen-as wagi lfarina-agi akked uwren. Ṣafi ur yeɛǧib ara. Ubeɛd ufiɣ-d akkagi lḥel-agi, lfarina-agi n yirden neɣ n temẓin. I wakken yewɛer ciṭuḥ, yesɛa ciṭuḥ akkagi uneɛruk, ilaq ad tɛerkeḍ di zzit, ilaq ad s-tḥawleḍ zzit, i wakken ad d-yeffeɣ d aẓidan mliḥ. Akka, mi ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, s ttmer, u i leɛmer i t-id-ɛriḍeɣ d aɣrum kan akkagi. Mi s ttmer, amack-it. Amack-it mliḥ. Wigad i iḥemmlen aɣrum n yirden neɣ n temẓin, wigad i yettɛicin akkagi di lɣerba, u bɣan ad ččen aɣrum n temẓin, xedmet-d wagi n lfarina, ad wen-yeffeɣ. Ayɣer xedmeɣ-d lqis-agi? Wakken kan ad teẓrem kunwi lqis, ayen ara txedmem lkila, bon, lkilat-nwen, xedmut nnefs n lkila n zzit. Xaṭer ad t-yeswi lkulli. Ṣṣeḥḥetkum, ṣṣeḥḥit, tanemmirt tameqqrant a Muḥemmed Busɛed. Ḥuriya. I régime-nni, atan d wagi d régime a Ḥuriya, ur ǧǧiɣ ara régime. Ayɣer dɣa di sebba i lkulli xedmeɣ-t-id i régime? Xaṭer taṣebḥit sneqseɣ i lkulli ayen i setteɣ taṣebḥit. Ilaq latay, mi ara sweɣ latay neɣ akkagi lqahwa, tlaq nekkini sexlaḍeɣ taṣebḥit. Ma sɛiɣ wagi aɣrum-agi n yirden, ccɣel ur yettawi ara ṭṭmeɛ ar tgaṭutin-agi lkulli. Adajinim, adajinim, ur tefhimeɣ ara taɛzizt. Ayɣer ur ilaq ara ad sxedmeɣ lmus-agi? D ayen wala ad kemmleɣ-t-id akk s wagi. Uḍajin-nni. Ok. Twalaḍ, ur ẓriɣ ara ihi, nessexdam lmus atan. Ok, ad kemmleɣ ihi tigad-agi ama ɣawen. Akka bsawen, atan wwiɣ-d sin wigad-agi s wacu ad ten-id-qelbeɣ. Zurit. Xedmeɣ-as ǧelǧlan ar daxel. Ad sefḍeɣ tancirt-agi, xaṭer ad xedmeɣ les photos-wat. Yerna ad kkseɣ akk akawču-agi lkulli ur d-itteddu ara. Hataya, ssarameɣ ad xedmeɣ, yeɛni, la cheminée dahi. Ma yejjin-iyi ṭṭaq-agi yesɛan. Xaṭi, mačči a Wiza, Wiza. Mačči d awren. Ma yella kra di Langliz i tettiliḍ, ruḥ ar Lidl, ad tafeḍ lfarina n yirden. Ad tafeḍ lfarina n yirden. Ma yella kra tebɣiḍ ad t-txedmeḍ akkagi d aɣrum, ilaq ad tɛiwdeḍ imeɛni srid-agi, i wakken kan ad tesṭebɛeḍ akken ad d-yeffeɣ akkagi. Ula xedmeɣ-t-id d seksu daɣen. Xedmeɣ-t-id d seksu, d acu yewɛer. Xaṭer yettkunnur dqiqa. Ma t-id-txedmeḍ d seksu yettkunnur dqiqa. Mi ad iɛeddi deg uɣerbal, d acu ilaq ad s-tettɛawadeḍ. I wakken kan, yeɛni, ad yeɛteq akken ilaq. Ad s-tettɛawadeḍ ma ad t-id-tekkseḍ akken d seksu. Lxir si, ɣriɣ-d kan lxir si. Xaṭi a taɛzizt, ur xdimeɣ ara la formation, xaṭi a Rosa. Non, ur xdimeɣ ara, ḥefḍeɣ, ggareɣ ayen iman-iw. Nekkini ad waliɣ lḥaǧa, ad waliɣ lḥaǧa, ḥemmleɣ ad tt-xedmeɣ, ad greɣ iman-iw abrid wis sin iberdan, l'essentiel ad tt-issineɣ. Ad tt-issineɣ. Zik tigi deg uɣeɣ-d la caméra teswa waḥed 1000 et quelques. Xaṭer asmi bdiɣ en 2015, bdiɣ bɣiɣ lḥaǧa yelhan, la qualité yelhan. Akka. Umbeɛd dik, voilà, ttelmadeɣ, ama d les photos tama. leḥwayeǧ, mi ara iger walbeɛḍ iman-is, tin akken i d-yennan, isem-is tura, yelha imi teggareḍ iman-im, txeddmeḍ akk lecɣal-agi lkulli. Obligé, xaṭer ayɣer? Mačči kan axaṭer imi d tameṭṭut i telliḍ, tzemreḍ ad txedmeḍ aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leḥwayeǧ i yezmer lɛebd ad ten-yexdem, swa d argaz neɣ swa d tameṭṭut. Akka, yelha ad iger iman-is walbeɛḍ, xas ur ten-ixeddem ara kul ass, mi yeẓra yessen-itt. Akka, ama d isewwiten, ama d leqdic-agi n uxxam, ama nekkini mi d-xeddmeɣ tidwilin-nni, d'ailleurs xedmeɣ-d yiwet n tedwilt iḍelli, i wigad i d-yeqqaren ccɣel d zzux i tettzuxxuḍ, ula d nekkenti nxeddem, ur d-xdimeɣ ara i wakken ad d-xedmeɣ tismin, neɣ ad d-xedmeɣ, ad d-kumpariɣ kemm akked nekk, neɣ akka, xedmeɣ c'est juste i wakken ad d-partajiɣ, i wakken daɣen wigad ad d-fkeɣ afud i tigad ara yebɣun ad xedment, ad kkrent. Aṭas i d-yennan ad nekker ad nexdem, atan txedmeḍ-aɣ-d lḥir, ad nekker ad nexdem, d ayen i yelhan. Mi ara m-d-yini yiwen, axaṭer c'est vrai, tagi tḍerru-yaɣ i lkulli. Ad neqqim i lkulli, mi ma nwali lḥaǧa, nekker ad tt-nexdem. Akka, mačči ala xaṭer imi s teqbaylit, ad d-tkeččmem akk sya u sya, ad d-tafem i lkulli tisebbiwin. Tisebbiwin ɛumment. Ok. Daɣen tin akken i d-yennan ɛiwed, ɛiwed cwiya les vidéos-inem. Deg wacu i ɛiwdeɣ les vidéos-inu? Nekk lliɣ akka, qqimeɣ akkagi. La qualité telha, lmontage yelha, ṣṣut yelha, llan kra ad tessawaḍem acḥal. Akka, wigad i yebɣan ad rnun afud i tutlayt-nsen, i tmurt-nsen, ad xedmen ṣṣut, vraiment, ulac akk d acu ara twaliḍ, d acu i d-yessewway winna. Mi tuli, mi tuli. Mi nukni, ternum-d irkel tisebbiwin. Xedmeɣ-awen-d agaṭu, tsutrem-iyi-d, llan wigad ur yessinen ara s les grammes, ɛettbeɣ, xedmeɣ-d tadwilt, ad sfehmeɣ s ifenǧalen. Sfehmeɣ-d s ifenǧalen, sfehmeɣ-d s tɣenǧawin. Akka, ccɣel ur ken-ttuɣ ara. Llan wigad ur yefhmen ara afenǧal-nni-inu meqqer, afenǧal-agi tura, wagi s wacu i d-quseɣ akkagi, ayɣer? Iwakken kan ad wen-dduɣ di lebɣi, xedmeɣ-awen-d s lkilat. Nniɣ-awen-d sin lkilan ara txedmem, ad txedmem zzit, nnefs n lkila-nni s wacu ara tqisem awren. Akka, ṣafi di la vidéo-nni, xaṭer afenǧal-inu, yella ufenǧal amecṭuḥ, yella ufenǧal ameqqran, ur tfehmem ara ma nniɣ-d yiwen ufenǧal. Xedmeɣ-d s ifenǧalen, quseɣ-d afenǧal-nni s tɣenǧawin-agi timeqqranin n lmakla. Quseɣ-tent-id i wakken kan ad tfehmem daɣen, i wigad ur yefhmen ara s ifenǧalen, daɣen s les grammes. Ama tɛewqem afenǧal, ad d-inim n wacu-t ufenǧal. Akka, umbeɛd xas akkenni, yella ukumantir toujours, ur ẓriɣ ara, txedmeḍ les grammes, terwiḍ-tt-id irkelli. S les grammes, xedmeɣ-tt-id i wigad i d-iḍelben, ur ssinen ara les grammes. Ha-t-aya. Umbeɛd dikint, ad ilaq ad ɛiwdeɣ, s tura, amek i d-xeddmeɣ les vidéos-inu. Xeddmeɣ les vidéos-inu normal, ulac zeɛma tinna ad ɛiwdeɣ. Deg wacu i ɛiwdeɣ? Deg wacu, par exemple? Deg wacu? La qualité, sexdameɣ lportable yelhan, sexdameɣ la caméra yelhan. Lmontage, ẓriɣ amek i ttmontiɣ les vidéos-inu. Ssneɣ amek i ttmontiɣ les vidéos-inu. Ggareɣ ameslay, ttɛeṭṭileɣ nekkini di tedwilin-iw, beqquɣ ccɣel ad d-mmeslayeɣ s teqbaylit, ccɣel ad tili la vidéo-nni tkemmel s teqbaylit. Akka, mačči d asderwec, ur nessin ara nesderwec, nessen ad nesderwec, nessen ad nesɛuggen, nessen yakk, yakk wigad-nni yakk tmesxiren irkelli, nessen-it. Zemreɣ ad xedmeɣ, zemreɣ ad beddleɣ bilfih, ad beddleɣ amek i d-xeddmeɣ les vidéos-inu, ad beddleɣ, ur ẓriɣ ara amek, s tidderwect. Yeɛǧeb-iyi uxeddim-inem. Tanemmirt tameqqrant a Susu. Non, ccɣel nekk i twehhimeɣ wigad i d-iqqaren, i wakken ad kem-walin lɣaci, ilaq ad tbeddleḍ tutlayt, ilaq ad thedreḍ tutlayt taɛrabt. Ṣafi, ma ruḥeɣ ad mmeslayeɣ tutlayt taɛrabt i wakken ad fkeɣ lebɣi i wiyaḍ nniḍen. Ad mmeslayeɣ tutlayt taɛrabt, ad mmeslayeɣ tutlayt tarumit, tutlayt teglizit. I tutlayt-nneɣ, ṣafi, anda-ken kunwi a Leqbayel, a wigad yessnen, a wigad yesmeḥsisen taqbaylit, anda-ken? Anda-ken, anda akka i tegrem? Akka, Atan ay twalaḍ di YouTube, mačči d taqbaylit ur ileḥḥun ara. Akka, xaṭer ilaq ad tpartajim i wakken ad taweḍ ar wigad aɣ-iwalin, ad ɣ-d-yefken afud, i wakken ad nexdem kter, kter. D waṭas n leḥwayeǧ i bɣiɣ nekkini ad t-id-xedmeɣ, xas di langliz. Xas di langliz, ad xedmeɣ leḥwayeǧ, amek, ẓriɣ ara. Lḥaṣun, mais acu nekkni lkulli, winna nekkni lkulli, xas kan ksewt, nekkini ur ttbeddileɣ ara, ad qqimeɣ akkagi, tessnem-iyi akkagi, mačči zeɛma dɣa s tinim tagi c'est sérieux, sérieux, mačči sérieux, ttqeṣṣireɣ, vraiment, llant tedwilin i d-xedmeɣ ass-a di YouTube, xaṭer ticki srid akkagi. Srid, mačči d tiderwict ara nesderwic, mačči ad nhedder ad nesderwic, ad nesɛuggun. Akka, asɛuggun-nni ur yelha ara. Aql-aɣ d tiqbayliyin, ad nhedder mačči xaṭer les réseaux sociaux-agi teqqarem akkagi yefḍeḥ, ur yelha ara, ur yelha ara. Xaṭi, ayɣer ar Iṛumyen ur tettafem ara akk annect-agi? Ayɣer ar Yegliziyen, Igliziyen sexdamen les réseaux sociaux, sexdamen-t i wakken-nni ad rnun lbiznes-nsen ad taẓ ar zdat. Akka, ṣaḥit, tanemmirt tameqqrant, Saɛdun, akkagi Saɛdun, ṣaḥit a Meṣṭafa. Tanemmirt ɣef les étoiles-agi, akken yettuɣal deg lxir. Sexdamen les réseaux sociaux-agi teqqarem akkagi, TikTok, win ɣer-s, win ɣer-s. Xaṭi, ar Iṛumyen, ar Iṛumyen. Ulac anwa tafeḍ yettmerẓa, ulac anwa tafeḍ ijbed-d wayeḍ nniḍen. Ar Yegliziyen daɣen kif kif. Ad ttemḥamin irkelli n wagar-asen. Xas ad d-yexdem yiwen lḥaǧa, maɛlic ma iɛawed-itt-id. Xas ad t-id-iɛawed wayeḍ nniḍen. Mais maɛlic, mais di lǧiha-agi-nneɣ nekkni n Waɛraben, iku ccɣel, tettwalim les réseaux sociaux-agi, lǧuh-agi imennuɣen, wa ad yefḍeḥ wayeḍ, wa ad d-yini ugur n wayeḍ, ad ilint zeɛma d timeddukal, umbeɛd dikint ad iruḥ ad t-id-yekcef, ad yemmerẓ, ur yecmet akk winna akk. Nekkini, ma yella ka, nekkini ttmuquleɣ ɣer wanda nniḍen, ttmuquleɣ anda i tecbeḥ les réseaux sociaux-agi, amek i wakken ma yella ka yiwen bnadem yesɛa lḥirfa, lḥirfa. Mačči kan axaṭer nekkini c'est une artiste, xedmeɣ di lfen. Akka, mačči ur yi-tessexleɛ ara nekkini la caméra-agi tura akkagi, amek i d-tettwalim, ur yi-tessexleɛ ara xaṭer xedmeɣ déjà deg wannect-agi. Lliɣ di lfen. Akka, u mačči obligé ad tili yiwet di lfen i wakken ad texdem di les réseaux sociaux. Les réseaux sociaux-agi, c'est juste, ladɣa wigi i yettɛicin di Lezzayer. Tella YouTube, xaṭer la monétisation ur tt-tefki ara i Lezzayer di Facebook. Mais YouTube tefka-tt-id. Alors, win yesɛan lḥerfa, lḥirfa deg ufus-is, swa d leɣna, swa d aẓeṭṭa, swa d isewwiten, swa d waṭas n leḥwayeǧ, mais ay ufan Rebbi, bɣiɣ lukan s teqbaylit. Bɣiɣ lukan s teqbaylit, ayɣer? I wakken ad neẓẓiẓ taqbaylit-nneɣ, ad tt-sellen wiyaḍ nniḍen, ad walin, walaɣ weltma-tneɣ Tafat Asirem, ferḥeɣ aṭas, aṭas imi walaɣ ayen i txeddem, ttwalint. Ça veut dire, mi ttwalint Leqbayel, iɛǧeb-asen, ad taẓ ar zdat, ad ternu ɣer zdat. Akka, walaɣ daɣen kra n lfen daɣen, ula di lfen, ad tafeḍ afennan icennu akken iwata lḥal, ur t-ttwalin ara medden, mi yella anda iɛawden akk lfen irkelli, ttwalin-t medden. Tura winna tbeddel ddunit, neɣ ad d-nini, wigad-agi akk i d-yettenkan tura, ur ẓriɣ ara amek, mi lfen-nneɣ mačči akkenni, lfen-nneɣ n ṣṣeḥ yettbini. Akka, mais ay ufan Rebbi, ilaq ad neǧǧ kan ama d ameslay-nneɣ, ama d lḥerma-nneɣ, ama d nnif-nneɣ, ama mačči zeɛma ad yesɛuggun yiwen, ad tafeḍ yejhel akk sya u syagi, s umeslay-nni n diri ara yettwassen di les réseaux sociaux-agi. Xaṭi, ilaq i wakken ad ɣ-d-tefkem afud i nekkni, ad nẓer belli nxeddem ayen yelhan. Xaṭer akka, f akka ttwaliɣ nekkini. Atan xedmeɣ-d aɣrum-agi n yirden, mmeslayeɣ-d s teqbaylit, ur walaɣ ara belli lɣaci ferḥen ɣef ayen i xeddmeɣ, u ssuzuren ayen i xeddmeɣ, i wakken ad ttwassneɣ kter, i wakken ad xedmeɣ kter, i wakken ad sɛuɣ d axeddim daɣen, xaṭer ma sɛiɣ d axeddim, bien sûr, d waṭas ara d-xedmeɣ. Ma tettwalim wigad i yettalayen, wigad i yesɛan acḥal i vues, neɣ wigad i yesɛan acḥal i abonnés, xeddment snat n tedwilin i ssmana. Di ssmana-nni ad xedment tadwilt tecbeḥ, ad s-rnun, xaṭer sɛan les moyens. Sɛan les moyens i wakken ad d-rnun tutlayin nniḍen ar daxel. Mačči d ameslay. Tutlayin nniḍen ar daxel, i wakken ad fehmen ahat wiyaḍ nniḍen. Mais nekkni ur nezmir ara, nni qqaren, ur nezmir ara nekkini ad ṭṭfeɣ di tedwilt acḥal. Ad ternuḍ kra, ad tkeččmeḍ kra les commentaires, ruḥ ad tnejmaɛeḍ s axxam, i wacu zeɛma ad tessekneḍ akk lḥayat-im, acu d-xedmeɣ? Xedmeɣ-d, gezmeɣ-d taslent, xedmeɣ-d lkanun, xedmeɣ-d isewwiten, ad ternum yir awal, yir ameslay, vraiment, tekkatem ar lmux a kra deg-wen, yeɛni. Mi llan kra deg-sen, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, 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 tanemmirt tameqqrant i wigad i yettpartajin, i wigad i d-yettaken imeslayen ibaḥanen, imelḥanen, iẓidanen, ad wen-yuɣal d sskeṛ, ad wen-yuɣal d wayen ẓiden ɣer ddunit-nwen, ɣer wayen i tettmennim. Xaṭer mi ara d-iruḥ bnadem ad d-yefk awal, ur tettut ara, nniɣ-t-id, yeɛni, di la vidéo-nni, nniɣ-d ur tettut ara belli mačči ala nekkni kan i ixeddmen, yeɛni, di les réseaux sociaux-agi. Même win akkenni ara d-yarun, swa d ayen yelhan, swa d ayen n diri. Akka, ma turiḍ, ikteb-d yisem-ik, turiḍ surtout, surtout, surtout ma tketbeḍ-d ayen n diri. Ayen yelhan, qqaren-t medden, Allah ibarek, ad kem-iḥrez Rebbi. Ccɣel ma d-yebru wawal, ma d-yebru lɛebd i wawal lɛali, xaṭi ur ttmeḥsiseɣ ara, c'est juste d awal, aql-i aɣrum atan yewwa-d, i wakken kan ad ẓren kra, mačči ɛla xaṭer d nekkni kan. Ula d win akken i iruḥen ad d-yessers commentaire n diri, yiwet tekteb-d commentaire annect-ilat, akkat. Wehmeɣ amek i tesɛa lweqt, tekteb-it-id d ayen n diri irkelli, au lieu ad d-taru ayen yelhan, ad d-tefk ṛṛay-is, ad d-tini aɣrum-nni mačči akken, par exemple. Wagi ma yefk-d yiwen tamuɣli-ines, ṛṛay-is, mačči d lɛib. Ad d-yefk yiwen tamuɣli, ad d-yini mačči akka, mačči akka. Non, mais ma d-yewwet walbeɛḍ di lḥaǧa, ruḥ ad tnejmaɛeḍ s axxam, ruḥ ad tṛebbiḍ arraw-im, ruḥ akkagi, wihin, wihin, wihin. Non, xaṭi, mbeɛd ad d-ternuḍ yir ameslay-nni, yir, ẓriɣ ad acu akk wigaden nniḍen akk i d-rennum, yecmet winna. Yecmet winna xaṭer mačči yecmet i nekkini. Nekkini ẓriɣ xeddmeɣ ayen yelhan. Yecmet mi ara d-yernu wayeḍ nniḍen, ad d-yernu commentaire fell-ak neɣ fell-am, ad t-id-iɣer. Ma ad t-id-iɣer akkenni, d acu ara s-yini? Ad d-iwet deg-m, deg-k, mačči deg-i nekkini. Akka, wigad i yetɛeqqlen, wigad i ifehmen, wigad i d-yettarun les commentaires yelhan, am i sɛan dagi. Mais wigad i d-yettarun yir commentaire, ça veut dire rregmat-nni irkelli, txuṣṣem dagi cwiya. Efk-d ṛṛay, ma tefkiḍ-d ṛṛay, par exemple, efk-d ṛṛay, ini-d nekkni nxeddem-as akka, nxeddem-as akka di leǧwahi-nneɣ, par exemple, xaṭer ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ, ah, mačči akken i t-ssewwayen medden. Mačči akken, xaṭer ma d-tiniḍ mačči akken, ur tezmireḍ ara, nekkni taqbaylit-nneɣ d tamerkantit. Mkul yiwen amek i yettmeslay ameslay, mkul yiwen amek i yessewway, ṣafi, dagi ur ilaq ara ad d-nini i yiwen, mačči akken i tessewway, mačči akken i t-nessewway nekkni. Ilaq akka ad t-id-tessewweḍ bessif, ilaq ad t-id-tessewweḍ amek i t-tessewwayem kunwi. Akka, xaṭi. Dagi daɣen, je suis contre daɣen wigad-nni i d-iddexxilen iman-nsen, mačči akken i, ɛaq, win akken i daɣen yeqqaren ɛaq daɣen i lmakla, i nneɛma daɣen, yecmet. Efk-d ṛṛay-ik. Nekkni di tudrin-nneɣ nessewway-it akkagi, mi d lḥaǧa tamaynut ar ɣer-nneɣ. U nniɣ-t-id di la vidéo, nniɣ-d nekkini ssewwayeɣ-t akkagi, mi di kra n tudrin nniḍen, amek i t-ssewwayen, aql-aɣ ara nettelmad. Ara nettelmad lmakla-nneɣ n teqbaylit, amek i t-ssewwayen di leǧwahi nniḍen, u daɣen amek i t-qqaren. Nekki seg wasmi d-ffɣeɣ ɣer Facebook-agi, i ẓriɣ kra n imeslayen, kra, wa yeqqar akka, ǧeɛleɣ nekkni zik, ad wen-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, ǧeɛleɣ nekkni nessewway leqdum-agi, nxeddem-d leqdum-nni n texsayt, ifer-nni n texsayt. Ǧeɛleɣ ssnen-t akk medden, ziɣ ur ssinen ara akk medden asmi t-id-xedmeɣ, yeɛni, d la vidéo. Iwa, tura les critiques-nni, a Jimmy, llant, yella yiwen ad d-yefk ṛṛay-is, ad d-yefk ṛṛay-is, mais mačči akken ad kem-yesseɣḍel, akken, yeɛni, mačči d aseqraḥ, yecmet i netta, ccɣel d tinna, lqella n ttrebga, ur yettṛebba ara, ma iruḥ ad kem-id-yergem yiwen, par exemple, neɣ mi ara iruḥ ad d-yini imeslayen u netta déjà, ok, ur s-tefka ara tegnit. Xaṭer llan wigad i yessnen d waṭas n leḥwayeǧ. Llan d waṭas n tlawin tiqbayliyin i yessnen aṭas n leḥwayeǧ. ur tent-nwala ara, ur d-xeddment ara les lives. Nekkini ḥemmleɣ ad xedmeɣ les lives, ḥemmleɣ ad xedmeɣ tidwilin, ḥemmleɣ ad d-sbineɣ aqadum-iw, ad t-id-sbineɣ di la caméra. Akkagi i ixleq Ṛebbi, ur tzemrem ara ad tɛawdem yiwen amek i yella. Seg wasmi meẓẓiyeɣ ḥemmleɣ akk cci-agi. Ṣafi, nekkini sbaneɣ-d, fkiɣ-d ayen ssneɣ, ssufɣeɣ-t-id, mačči ɛla xaṭer kunemti neɣ kunwi ur tessinem ara. Xaṭi, ula d tigad-nni yettɣiman, tigad-agi i d-yettwalin tura akkagi, d waṭas n lecɣal i ssnent xir-iw ahat. Akka, xaṭer mačči nekkini zemreɣ ad d-sbineɣ iman-iw, mačči d tin, mačči akkagi i giɣ, la famille-inu daɣen akkagi tga, mais ur ttruḥuɣ ara, ur ttruḥuɣ ara ad rẓeɣ ifadden n yiwen. Ma zemreɣ ad serseɣ commentaire, par exemple, yelhan, neɣ anda ara d-nedheɣ, neɣ anda ara d-iniɣ awal, anda ara d-yernu d afud, par exemple. Mais i wakken ad serseɣ commentaire n diri, jamais. I wakken ad ruḥeɣ ad regmeɣ yiwen, neɣ ad s-iniɣ, kemmini ur tetturebbaḍ ara, ruḥ ad tnejmaɛeḍ s axxam, kemmini d taqbaylit d nnif, nnif d lḥerma-agi, u tettum belli tǧeɛlem ɛni taqbaylit-agi, yella deg-s kulci. Akken yella wayen yelhan deg-s, i yella wayen n diri deg-s. Xaṭer tǧeɛlem, ala Leqbayel kan i yesɛan nnif d lḥerma, wiyaḍ nniḍen akk ur sɛan ara akk nnif. Yakk tutlayin nniḍen, timura nniḍen ur sɛin ni nnif ni lḥerma. Ih, mais ttun iman-nsen, a Ǧiǧi, xaṭer ça dépend amek bnadem i isemma i yiman-is di lkunt-ines. Akka. Mais xas zeɛma yexdem des faux comptes-nni lkulli, mais toujours tamuɣli-nni n bnadem, mi ara d-iɣer akumuntir-nni n diri, yeqqar-as, muqel tura a lɛebd-agi, ur yetturebba ara yakk. Ikteb-d akumuntir am wagi, deg-s rregmat, yernu wigad-nni daɣen i yeṭṭeyyiḥen daɣen, ẓriɣ ara amek. Ccɣel ar winna normal, maɛlic. Winna maɛlic, ccɣel zeɛma d-iṭeyyeḥ yiwen di live n yiwen, mais ma t-id-iɣer akkenni, amek as-ini, wa d argaz, wa d tameṭṭut, mačči ala xaṭer d argaz, d argaz, ça veut dire d argaz, ula d argaz ad yesɛu lɛib. Xedmeɣ-d yiwet n tedwilt akkenni ɣer TikTok. Vraiment, yenna-d yiwen n wawal, yiwen n wergaz akkenni, ẓriɣ, blokiɣ-t directement. Xaṭer yecmet, walaɣ la photo-ines, walaɣ isem-is. Mais même winna yessexdem les réseaux sociaux-agi. Yessexdem-it i wakken ad yessiweḍ tiɣri, i wakken ad d-yaru, ad d-yessufeɣ d acu yellan deg wul-is, mais yessufeɣ-it-id deg wayen n diri. Ur t-yessexdem ara deg wayen yelhan. Ha-t-aya, xedmeɣ akk imesmaren, lqaɛa-agi, ulac akk anda ara serseḍ akk leḥwal, ha-t-ah. Sefḍeɣ-t-id akk akkagi. Ha ma tɣiddem. A sin wussan i ṭṭfeɣ ɣef lluɣ lḥiḍ, xas lǧiran. Lǧiran-agi inu n dagi d imɣaren. Ay, ma sawi akka, hiyen, acu akka xeddmeɣ? Ḥasan acu n-ssaliɣ di ɛicin-agi, fkut-iyi cwiya n lweqt, d imɣaren msakit. Ẓram. Ṣaḥit, Biraki Layla, ṣaḥit a taɛzizt. Ṣaḥit a taɛzizt, asmi tura. Ad kem-iɛuzz Rebbi, tanemmirt. Xaṭer ayɣer? Awal yelhan, mačči d tamusni ur nessin ara nesderwec neɣ nexdem aya, nekkini ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ma wwḍeɣ ɣer wanda ad sxeṣreɣ lehdur, ad ḥebseɣ directement live-agi. Jamais. Jamais. Yakk, mačči kan axaṭer ad ili live, mačči kan ad ili live. Leqbiḥ-nni kulli ad d-yessufeɣ, xas ur tessineḍ ara bnadem, wacu n tmara ara k-yerren ad truḥeḍ ad d-tiniḍ awal n diri. Xas ur tessineḍ ara. Xas ur tessineḍ ara lɛebd-nni. Nekkini twehhimeɣ, twehhimeɣ, nekkini twehhimeɣ amek ad yaweḍ yiwen ad d-yaru amisaj akka, soit les messages inu, neɣ soit d commentaire. Ad t-id-yaru akkagi, yettxemmim, ad t-id-yaru akkagi, ad t-id-yini normal. Twehhimeɣ. Ha-t-aya huwa aɣrum n yirden, ad wen-t-id-ferqeɣ umbeɛd. Amack-it mliḥ mliḥ. Aɣrum s lfarina, mačči s uwren. A wigad i d-ikecmen tura. Inwet-iyi-d kan anwa i yeqqimen si zgelli-agi armi d tura. Xaṭer, mkul ass qqareɣ-as bɣiɣ ad ken-id-steqsiɣ, ma yella ka wigad i yi-yettwalin, wigad i yi-yettwalin si tazwara, armi d makkagi i fukeɣ. Armi d makkagi ara fakeɣ, yeɛni ttɛeṭṭileɣ ara fakeɣ. Ha-t-aya ṭṭabla tettwasfeḍ-d. Ad rnuɣ wigad-agi d iriden akk après. Ha-t-ah weɣrum. Ẓriɣ, vraiment, xedmeɣ-d, rriɣ-d ɣef kra les commentaires, xaṭer ayɣer ur bɣiɣ ara ad tḥesbem. Xedmeɣ-d la vidéo anda i d-xedmeɣ taslent. Xedmeɣ-d, yeɛni, rriɣ-d ɣef les commentaires-agi, i wakken kan ad sen-d-iniɣ, wamma nekkini ur smeḥsiseɣ ara, u déjà nekk ur ttmuquleɣ ara aṭas, axaṭer ayɣer? Ma fakeɣ les lives-inu neɣ tidwilin-iw, xaṭer mačči ur zmireɣ ara ad d-rreɣ les commentaires, xaṭer ma ad d-rreɣ les commentaires ilaq ad ten-id-rreɣ irkelli. Mais ma kecmeɣ kan akkagi ad waliɣ commentaire, walaɣ kra les commentaires llan ur fhimen ara tadwilt-nni i d-xedmeɣ akkenni mi xedmeɣ taslent-agi. Mi ṭṭfeɣ amencar, necreɣ-tt-id. Nniɣ-d i wigad i yeǧɛlen ulac ccɣel di lɣerba. Ccɣel anda truḥeḍ yella. Ma truḥeḍ ɣer Fransa yella ccɣel, ma di tmurt yella ccɣel, anda truḥeḍ yella. Ha-t-ah le titre i d-xedmeɣ ɣef la vidéo-nni. Smis tura, tadwilt-nni xedmeɣ-tt-id, hedreɣ-d fell-as i wigad i yeǧɛlen lɣerba-agi ulac ccɣel. Xaṭer di les lives qqaren-iyi-d, kemmini aql-ikem tgerrzeḍ dinna di lɣerba, axxam, wihin, idrimen, acu idrimen? Axxam. Ccɣel imi sen-d-nniɣ ɣef ssadaqa-nni, ɣef yiwet teḍleb-d din ɣef Frigidaire, nniɣ-d ccɣel tessuter-d. Ça veut dire tessuter-d, ur d-nniɣ ara bessif a winnat, ruḥ ad tṣeddqeḍ, a winnat, ruḥ ad tṣeddqeḍ. Ur d-nniɣ ara akkagi. Beɛd yiwen yenna-yi-d déjà kemmini ilaq ad truḥeḍ ccɣel ad tṣeddqeḍ, aql-ikem tgerrzeḍ, aql-ikem s wexxam-im, aql-ikem argaz di l'Angleterre, axxam, wihin, wihin. Ccɣel ṣafi mi di Langliz i lliɣ nekkini ilaq idrimen kan akkagi, di ttjur-inna. Lukan i ttemɣaren yidrimen i teslent-inna tili ur tt-gezzmeɣ ara. Umbeɛd mi tt-id-gezmeɣ akken, dɣa nniɣ-d awal-agi, ass-agi ur d-mmeslayeɣ ɣef Langliz. A Langliz anda truḥeḍ yella ccɣel, aql-i di Langliz i lliɣ. Ma yella ka tesɛiḍ taneqdet, neɣ tesɛiḍ, bon, taslent. Ad s-tgezmeḍ neɣ ur s-tgezzmeḍ ara, neɣ ad s-teǧǧeḍ akken ad s-tettimɣur. Xas di Langliz yella ccɣel, mačči di tmurt kan i yella ccɣel. Ṣafi mi d-nniɣ akkagi, nniɣ-d mačči am win i yesɛan tawacult tameqqrant, akka am tmurt, akka am tmurt, d waṭas n twaculin i yettɛicin akken. Tura wigad i yellan ferqen akk twacult-nni, ruḥen ḥuzan, nekkni neqqar ad tḥis teslit, ad truḥ, i wakken-nni ad tawi argaz-is, ad truḥ ad tekru anda nniḍen. Akka, yezmer lḥal ahat ssebba n uḥizi-nni, swa ttnaɣen deg uxxam, neɣ swa argaz-nni ur yezmir ara i waṭas n twacult, ad yexdem i waṭas n twacult, imi yezweǧ ilaq ad yexdem ɣef tmeṭṭut-nni-ines, ɣef warraw-is, wi mkul yiwen amek i yettḥizi ɣef lwacul-nni tameqqrant. Nniɣ-d mačči am tmurt anda i yella aṭas n ufus, amɣar ad d-yefk afus-is, ad d-iger afus-is, ad d-yexdem lḥaǧa, tamɣart ad teṭṭef arraw-nni n teslit-nni, talwest yiwet ad d-texdem aɣrum, tayeḍ nniḍen, tislit-nni neɣ tameṭṭut-nni ad d-texdem ṭumaṭic d ifelfel, alwes daɣen ma iruḥ ad s-tessiwḍeḍ i tilifun, ad s-tiniḍ meɛna ma aql-ik ad tedduḍ s axxam, awi-d lmelḥ, atan ixuṣ, Mais mačči am dagi. Dagi, ad fakeɣ akkagi, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ tiḥdayin, ad ruḥeɣ ad d-qḍuɣ. Argaz-iw d axeddam, wigad-nni i d-iqqaren akk ɣef argaz-im, ɣef argaz-iw. Argaz-iw d axeddam, ixeddem deg yiḍ, deg ṣṣbeḥ yeggan. Akka, ṣafi, ma yella ka sɛiɣ lecɣal ad ten-xedmeɣ, nekkini ur ttarǧuɣ ara argaz i yexdem ccɣel, neɣ ad t-ttɛassaɣ. Akka, yella d acu i yexdem urgaz-iw, ur t-id-skelseɣ ara, argaz-iw ur yeḥmil ara akk asekles-agi lkulli, mais mačči ala xaṭer mi d-twalam xedmeɣ-d lḥaǧa, ɛni ur tesɛiḍ ara argaz. Ur ẓriɣ ara a tigad-nni, yeɛni, i d-iqqaren ɣef urgaz, ur ẓriɣ ara kunemti ma yella ka argaz-agi di twenza-agi i tettawimt. Ccɣel d afzim, at zik qqaren argaz-nkent ma d tafzimt i tettawimt. Akka, nekk argaz-iw ur t-ttawiɣ ara dagi. Hataya, wigad i d-iqqaren ur tesɛiḍ ara argaz imi txeddmeḍ kulci weḥd-m kemmini. Xaṭi, llan lecɣal, zemreɣ ad ten-xedmeɣ, ur ttarǧuɣ ara les week-end, ayamma yesgunfa urgaz-iw, yernu yesɛa yiwen n week-end. Ssebt yettkemmil-it, yeggan-it, lḥedd netteffeɣ anda nniḍen. Hataya, i leɛmer ur wen-d-xdimeɣ les lives di les week-ends. Iwakken kan, xaṭer llan kra ilaq ad ten-terreḍ di lḥedd-nsen, ccɣel argaz argaz. Ayɣer ur ṭṭalabem ara tigad i ixeddmen les youtubeuses, la plupart deg-sent irkelli xeddment mebla aqerruy. Xeddment s ifassen. Iwacu ayɣer ur teṭṭalabem ara anda yella uqerruy-nsent? Anda yella uqerruy-im a tinnat? Nekkini d argaz ur d-twalam ara, teqqarem anda yella urgaz-im. I tigad-nni ur d-yesseknen ara iqerray-nsent, ayɣer ur teqqarem ara anda yella uqerruy-nkent? Hataya. Ih, axaṭer twehhimeɣ, ccɣel, vraiment, ad yessekcem iman-is di lecɣal n wiyaḍ nniḍen, ma yella ka ur k-terra ara tmara. Akka, ur k-terra ara tmara. Ṣafi, tura awal-agi wwiɣ-t-id, tigad-nni i d-yennan, yeɛni mačči d tiyita d-wteɣ neɣ rriɣ-akent-id akken nniḍen. C'est juste xaṭer di tedwilt-nni, imi d-xedmeɣ la vidéo, rriɣ-akent-id, c'est juste ad tfehmemt, mačči d lmeqsud-iw, ur d-qsideɣ ara i wakken ad d-kumpariɣ tamurt akked Langliz. Xaṭi, ur d-kumpariɣ ara i wakken-nni, ur d-kumpariɣ ara tamurt a tigad i yettilin i tmurt. Llant tigad i yellan weḥd-sent. Llant tigad i yettɛicin weḥd-sent, rnu-kent-id daɣen kunemti ɣer ɣer-nteɣ a tigad-agi yetɣerben weḥd-sen. Hataya, lɣerba mačči kan axaṭer ilaq ad yeffeɣ bnadem à l'Angleterre neɣ ad yeffeɣ bnadem à Marikan. Ula di Lezzayer tella lɣerba. Tigad-nni i yettɛicin ama di Wehran, ama di Ṣṣeḥra, ama di Lezzayer, llant tigad i yettɛicin weḥd-sent. Akka, tɣerbent, xas mačči lɣerba-yagi, mačči kan d Fransa kan. Ad wen-d-iniɣ, ad ṭṭfeɣ les photos i uɣrum-iw. Ad t-id-serseɣ à la page-inu. Hataya, tanemmirt-nwen, u ssarameɣ ad d-serseɣ le lien-inu n YouTube akken i yi-tetebɛem, akken i wen-d-xedmeɣ tidwilin amack-itent. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i kunwi, ladɣa wigad i yeqqimen si tazwara almi d taggara. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, aṭas. S kra n wigad yakk i yessuzren, s kra n wigad yakk i d-iceggɛen les étoiles, ad wen-d-iniɣ wen ibarek Ṛebbi. Tanemmirt-nwen, tuɣalin yid-wen. Ẓriɣ ara ma yella ka d-uɣaleɣ ticki neɣ xaṭi ad xedmeɣ imensi. Yeɛmu ulac ar azekka. Tanemmirt-nwen, qqimet di lehna d lxir. Bye bye.